Bon Antagon, Al Kiwi, Ian Kirby Nove, Kai Midori Gas la Kirby Aventuro, la Kirby Aventuro. Do, mais ça c'est la fiche. Je ne sais que la fiche manjas Kirby, c'est ne manjas, c'est manjetas Kirby, partant de Kirby. Je ne sais que manji est as formo de amo en tiu ludo. Le Kirby, Kirby manjas la malamico in charre. Il y amas ilin, kai la fisho amas Kirby, do la fisho manjas Kirby. Oh ne! Ok, bonne. Minun estas en aquo, kai mi estas en fisho. La fisho helpas min, facte. Wow, kio estas tio? Je ne sais que la fisho povas jeti lu miloin. Ok. Mi pensas que la vorto estas ampolo, sed se mi usas la vorton. Lumilo, do ilo por fari lumon, mi ne povas esti errara. Do bone, jen la vojo, mi ne perdis tro da vivo tie, pre tro da vivpointoj. Kio okazas? Mi ne vidas nenion. Wow, se mi uzas tion, mi povas vidi. Bone? Do, mi daŭrigas. Bone, mi daŭrigas. Kion... Saltu, fiŝo! La... Ĉu la... Do bone, saltu. Dias que Fisho preferas esti en aquo, sed mi besonas iri tien. Oh, tu vidis tion? Estas pordo. Bone. Do mi havas fakte la taŭgan potencon por vidi la sekretojn. Bone, kaj en tiu sekreto estas kelkaj steletoj, kaj danke al ili mi havas aldonan vivon. Do mi devas esti atenta, ĉar la Fisho ne estas tre rapida, kiam ĝi ne estas en aquo. Oh ve, kaj mi perdis mian potencon. Mi besonas ĝin, ĉar se estas sekreto, mi besonas tiun potencon por vidi ĝin. Bone. Oh, fakte ĝi estas sufiĉe potenca. Ĝuste forta. Se mi restas tien, mi ne havas problemon. Sed mi volas vidi, kio okazas se mi... Oh, wow! Fiŝo kiu blovas fajron, tio estas stranga. Mi jam vidis tion antaŭe. Do la fiŝo povas blovi fajron, sed kompreneble ĝi estas pli forta ekster akvo. Do tio estas iomete stranga, ĉar la fiŝo nun estas pli forta kiam ĝi ne estas en akvo. Do ĝi estas malakvema fiŝo. Sed ekzistas tiaj fiŝoj kiu povas rampi sur teron. Gupio kiel nomiĝas. Do mi volas potenci provi tiun potencon. Oh ve, mi glutis la du potencojn. Nu, estas sekreto tie? Ĉu estas sekreto? Ne, ne estas sekreto. Wow, tio ne estas tute ne efika. Kaj tiu fiŝo reaperis. Kaj jen la fino. Rigardu tion, Kirby. La fiŝo estas... La fiŝo povas fari nenion kontra... por tio. Bone, bone. Jen, la tria ludloketo de la tria ludloko. Do. Estis nenio en la unua kaj la dua, do mi supozas ke la stelparton troviĝas en tiu ludloketo. Nu, mi vidos. Mi vidos. Ok. Mi vidos. Do, estas ne tro da akvo. Oh, mi volas provi tion. Mi volas provi tion. Nu, je ne sais que tu en es ta spécial et forte. J'ai simple estas la ombrello, c'est de kun la ficho. Je ne sais à lui suffit chez normal. Suffit chez coutime, en fait. Nu, tu en es ta spli impressa ol mi pensis que j'y estos. Oh, tu fiches, tu vidis tien, la ficho voulis attaquer min. Eble. Ne, la fairo, mi joue sa vision antawe, jine estas tre bona. Ne, mi ne volas perdre la potenson. Ok, tio estas. Tio estas. Kio estas tio? Tio, au! Mi estis atenta. Tio estas fisho, kai serpento. Ĉu mi povas uzi la... tiun... tunelo, tio. Kio estas tio, fakte? Vi ne estas Mario. Se mi bone memoras... Ouais, mi volas iri tien, estas sekreto. Yes! Aha, mi havas la sekreton. Kio troviĝas tie? Nu, nureta steleto troviĝas tie. Ok, mi daŭrigas.
Yen forta curento, kai mi volas iri tien. Ok, do tiu loko estas malluma, sed mi vidis videon, ĉar mi vidis videon ke oni ni trovas la stelparton, ĉar mi ne volas detrovi ilin, kai mi scias ke estas pordo ĉi tie. Do estas stelparto ĉi tie, sed la problemo estas ke por havi tion mi bezonas la ŝtonan potencon, kaj mi ne scias ke ĝi troviĝas. Mi scias ke estas ŝtona potenco en la unua ludloketo, sed en tiu ludloketo mi ne scias. Do mi devas plu esplori kaj reveni tien se mi trovas ĝin. Sed se ĝi ne troviĝas ĉi tie, tiu povas esti la kazo, mi devas reveni tien poste, ĉar mi bezonas tiun tel partoin se mi volas havi la finon, la veran finon de la ludo. Do, jen, jen vi. Ve! Mi ne volis tion. Ah, mi devas trovi manieron por reaperigi lin. Jin. Revenu. Yes, vi estas tie. Ok, bon. Wow, kio okazis? Compatible. Ouf. Kirby, c'est trop pesant. Venez, venez pour vous manger Kirby. C'est trop pesant pour vous. Ouais, je dis, c'est trop. Il est assis mi amico, c'est mi souferi. Mi souferi qu'as mi amicon. Ne faut pas Kirby. C'est vite pour vous dire qu'il est assis très ami, Kaija. L'affiche accepte Kirby. Et chez Kirby, ne est assis tout est bon pour la sano de l'affiche. Ok, bon, et donne-nous une pauvre sa vie là. La stèle parton. regarde où Ginny, du pleuras. Pardonne-nous une vie jaune, une vie de ma. Ok, bon, et. Bon, et. Donne-nous une pauvre fini la loot loqueton. C'est ah, la fiche honnête, c'est très bonne. Ah. Kem Ginny, c'est un aquo. Ne la porte d'Ostrovijas y est là, il y a partout. De la loco. De la. De tiu chambro. Nous, tiu potenso, il s'asbona qui a mis volas iri mal alten. Mal supren. C'est de nous, mi devas iri supren. Do eble estus bona ideo, elexia yen potenson. Oh, kien mi devas fari po. Ok, premu la boutonon pour salti. Bonne. Wow, ne. Gistio, mi plus besonastion. Il simple povas. Glouti, calma et glouti. Wow, regarde tion. Il y ambao glutas. Oh, multe da fluo. Yes, oni ne diras curento. Curento estas por electro. Fluo, mi faris la eraron pli frue. Oh ne. Atentu. Ve, ne trovi. Do, kiam vi timas, ĉiam uzi la tiun potencon, ĉar ĝi protektas vin. Ĉirkaŭ Kirby. Bone. Dank'al la botelo, mi havas iomete pli da vivpointoj. Kaj tio normale sufiĉos. Kai mi atingos ver lui. Mi atingos la finon. Oh, tu vois, ça se longa. Ne. Ah, vini touchis min. Kai en la fino. Courageon. Bonne, mi pensas que mi faris tion très bonne. Presca atingis la donan vivon. Tamen, tu vois, c'est très bonne. Mi finis la tri ludloketon do nun estas la tempo jam la tempesta por la monstrego. Ĉu mi pretas? Yes, mi pretas. Wow, tio estas fiŝo. Do ĝi similas al globfiŝo, sed samtempe ĝi havas tiun ampolon. Do ĝi estas unu el tiuj fiŝoj kiu manĝas fiŝon. Fakte la plimulto de la fiŝoj manĝas fiŝon. Oh ve. Do, mi faris liston de vortoj, sed se mi volas konsulti tiun liston, mi devas esti ne atenta kaj la verŝajne li tuŝos min. Do tio estas stelo, Mars stelo.
Bon, oh ouais, tu dis très fort, toi, c'est mini touche. Mini successis. Trafiline. Trafi. Yen. Quand vi touche à sa malémie con per projectilo. Jetilo, facté. On y dit, il reste qui vit trafasline. On y a un cas où on peut se dire qu'on y trafas trainon. Facté, on y atingas gin, sed per movo. Bonne, quand yen la agua danso de Kirby. Youpli mi ludas, youpli mi trovas, des pli mi trovas que Kirby estas ege charmeta, kaj mi scias pri vi, sed mi pensas que Kirby estas mia plej ŝatata heroo de videoludo. Do, tio sufiĉas, mi sukcesis je la tria ludloko. Dankon pro via spektado, mi esperas ke vi ĝuis tiun epizodon, kaj ke vi spektos min denove en la sekvanta epizodo. Ĝis!